Seseorang hamba Allah yang telah berbuat dosa, yang telah membuat, mengerjakan dosa besar, belum sempat taubat, meninggal. Gohlom jitaubat, ka lheueh tateupeue na meuzina. Bak ilét lé masyarakat, keunoe moto ka meuninggai, naudzubillah. Iceumeucue bak iplueng, rhot lam lueng, meuninggai. Ka lheueh peureunah ipoh gob, meunan cit ka meuninggai. Tateupeue bahwa jih hana jitaubat lom bak Allah seucara zahir. Nyan kiban, jeuet tahuköm kafé jih, jeuet tahuköm ahli neuraka jih, jeuet tahina jih, nyan han jeuet. Pakon, lam kitab laén neupeugah lé para ulama tauhid, "Wa may yamut wa lam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadhun li rabbih." Sidroe ureuëng nyang mati belum sempat tobat, berarti dosa besar, kon dosa ubeut. "Wa may yamut wa lam yatub min dzambihi." Seseorang yang mati tidak sempat tobat daripada dosanya, fa amruhu mufawwadhun li rabbih. Maka urusannya serah kepada Allah, jangan menghakimi. Jangan kita menjadi hakim dengan orang yang meninggal belum sempat tobat di dunia. Jangan, karena kita tidak tahu apa hakikatnya di waktu dia meninggal. Kiban kejadian dia meninggal jih, hana teupeue tanyoe. Akhir hayatnya bagaimana, enggak tahu. Kadang-kadang sigohlom nyan bak iplueng nyan hina meunyeusal, jitobat bak Allah, meuninggai, habéh masalah. Ha, tidak boleh. Tidak boleh menghina orang yang mati belum sempat tobat dari dosa. Itu bahaya. Pakon? Karena Allah kan peugah, ureuëng nyang maté gohlom sempat tobat, bak Allah boleh ureuëng nyan neupeuamphon. Sigohlom maté neupeuamphon laju. Karena kadang-kadang na sesuatu ibadah yang sangat cinta Allah terhadap perbuatan jih. Boleh di Allah neupeuamphon. Oh, teukeudi hana neupeuamphon, jih gohlom kafé. Teukeudi maté tamong neuraka lé siat. Nyang takeucam jih sebagai ureuëng keukai lam neuraka hana hak geutanyoe. Nyan bahaya. Nyoe nyang le keujadian lam masyarakat, asai na ureuëng dosa, ureuëng maté nyang beudosa, peu kheueh pancuri, ka maté, nyan hana jak aju. Peue tameudoa bak pancuri. Ha, ureuëng nyang pernah berbuat dosa besar, misalnya berzina, peue tajak nyan, cit ureuëng berzina nyan. Beungéh teuh keu yah, keu adoe-adoe beungéh teuh. Itu salah. Nyan bék tapike ureuëng jéh masalah, kon, geutanyoe nyang masalah. Geutanyoe nyang brat beungéh Allah. Sabab jih kon tanyoe peugét, nyang peugét Allah, Allah na hak kiban nyang neupeugét, karena Allah berhak menentukan takdir kepada siapa saja, berhak memaafkan kepada siapa saja, kecuali, "Innallaha la yaghfiru ay yusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasya." Allah yang berhak, yang pasti tidak akan mengampuni orang kafir. Kecuali taubat, dengan peue? Islam kembali. Kai kafé seulama sithon, Islam kembali, amalan ka u likot ka teuhapus, kiban cit, nyang ka tinggai wajéb qada. Jih taubat nyan geuh nyan baru. Meunyoe lheueh jitamong kafé, lagée lawét nyoe keujadian, naudzubillah, ha, keu masyarakat Aceh nyang ka tamong Kristen, tamong kafé, murtad, nyan meuhana keumbali, nyan hana geupeuamphon lé Allah. Tapi apabila dia berbuat dosa besar yang bukan syirik, yang bukan kafir, waktu di dunia, walau tidak sempat taubat, itu ada peluang dua. Nyang keukalan neuraka hana, kecuali watée neuk maté jih, watée tarék nyawöng jih mubalek kiblat, mubalek dikeue. Tuhan dua jih bak neuk maté, nyan laén, nyan hana teupeue lé geutanyoe. Huköm donya dia tetap mukmin, tapi tentang keadaan dia tidak boleh diremehkan, dihinakan, tidak boleh. Karena nyang ka urusan Allah, bainahu wa bainallah.